Kuri uyu wa gatatu, umuhuza w'Abarundi yaramutse aja mu nama nshingamateka gutanga icegeranyo c'ibikorwa vy'umuhuza w'Abarundi vy'umwaka uheze w'2020. Muri bimwe umuhuza w'Abarundi yashikirije abatowe n'abenegihugu, ivyakozwe biri mu mice ine. Umuce wa mbere ni uw'amadosiye yakiriwe n'umuhuza w'Abarundi, umuce ugira kabiri gukinga amatati, umuce ugira gatatu kunwanisha abenegihugu, umuce ugira kane nawo itunganywa ry'uburyo umuhuza akoresha. Ngira nja kubivuga mu mice nk'itatu canke ine. Umuce dosiye twaronse, ingene angana n'ingene twayatunganije. Umuce wa kabiri turaja kuvuga ibijanye no gukinga amatati. Umuce wa gatatu turaja kuvuga ibijanye no kunywanisha abenegihugu no gutsimbataza intwari ibereye. Turaja no kubabwira ibijanye n'itunganywa ry'imirimo n'ingene uburyo turonka bukoreshwa, imbere yo guheza ngo dusozere tugerageza kwerekana ivyatugoye n'ivyo twifuza kuzorangura mu myaka iri imbere. Ngarutse rero ku bijyanye no kwakira imyitwariko y'abenegihugu no kubatunganiriza, ubwa mbere na mbere mwokwibaza muti: mbega ni kuki abenegihugu bitura urwego rw'umuhuza? Bagwitura ryari? Bagwitura kubera iki? Nabibasomeye mu ibwirizwa nshingiro, mu ngingo y'443 na 43, bikorwa tujejwe. Ahanini abitura umuhuza w'Abarundi ni ukuvuga yuko ari abenegihugu bafitaniye ingorane n'inzego za leta mu buryo bwagutse, abo nabo bakaba babuze iyindi saganirizo. Umuhuza w'Abarundi yabwiye abashingamateka igituma abenegihugu bitura urwo rwego, aca anagira ko avuga n'imanza bakiriye uko zingana muri urwo rwego. Muri make, mu mwaka w'2020 twakiriye abenegihugu baje batwitura 3115. Abo nabo dufitiye amadosiye. Hariho abandi twakiriye ata amadosiye bafise, baza dutura imyitwarariko, mugabo rimwe na ugasanga bategeza kuja kwitura izindi nzego. Abo twakiriye rero dufitiye amadosiye ni 3115, bari mu madosiye 422. Mu bibazo vyashikirijwe n'abashingamateka hagarutse idosiye y'ishirahamwe Onatere, aho abashingamateka babajije ibijanye n'iryo shirahamwe aho bigeze. Umuhuza w'Abarundi nawe yagize ico abivugako. Ya, twovuga nka dosiye ya Onatere. Onatere, abakozi birukanywe ari benshi cyane, mu nyuma bitura ubutungane buraca urubanza, bukondana Onatere kuriha miliyoni zirenga 6, miliyari 6, miliyoni 900 n'ayandi arenga gato, hafi miliyoni 7. Urubanza rero rwarabaye ntabanduka, nta rindi saganirizo rugifise. Baratwituye, turagerageza kubumviriza, turumviriza umushikiranganji ajejwe igisata ca Onatere, turereka ndetse n'aba bariko barasaba aya mafaranga yuko aya mafaranga ari menshi cyane, ko no mu gihe ishyirahamwe ryuba risanzwe ryifashe neza, kuriha amafaranga nk'ayo byotuma ishyirahamwe twese dusangiye ryohava ritembagara. Baravuga bati: katwumvikane basi, twemereye baturihe miliyardi 3. Turumvikana, turabumvikanisha, abakozi baremera guheba hafi miliyardi 4. Ubu rero bakaba bemeye ko ari miliyardi 3 boheza bagahagarika kwishyuza. Twabamenyesha ko umuhuza w'Abarundi ariryo rya mbere aza imbere y'abashingamateka kuva aho batorewe n'abenegihugu.